I cing latinwa Tito Okello Lutwa macalo President, en omedde ki medo rwom me curre-nie i kit me mony ki i lobo Acholi kany ma i kare-ni eno-ni nen calo en nongo en aye dong rwomme dit loyo i kare-ni cani. Medde ki kubo kin lutino Acholi ki tiyo tic i kit me mony kun omedde ki neno ni ber bedo ma meggi ki tiyo tic me nyayo loyo i cingi obedo maber. I kin jami ma en ongene pire, en aye dano ma romo alip acel ki makato. En otoro wigi kun oneno ni gin gubedo ka puro pama pi kit me kelo lim. Ki kenyo, en bene omedde ki tiyo tic ma pire tek ma omyero wiwa opo, en aye lok me neno ni kuc ki dongo pa anywalli me Uganda I kin jami mukene nino ducu, en obedo ka tiyo tic pire, kadi ka bed ci en oringo ocito woko i te okono i lobo Ulaya. Ki gum marac dong, Lubanga bene pe oye i kom tute matek ma en otute-ni. Lubanga bilwongo kwone oko, oweko en dong kidwoko paco ma dong tye i canduk. Ento i kine ma en nongo tye makwo-ni, otiyo tic matek me neno ni nyayo lonyo i ot acel acel ki i kin jami mukene-ni ducu obedo neno ma mege i kare ma nongo en tye ka tic ki gamente. Ladit President Yoweri Museveni omedde ki pwoyo.